Gɔaa ɛ nɛr mal wëë kä yɛ ɛn dämandun yɛɛr. So cä bɛ raar walɛ kɛ cäŋ 26 kä pay 11 ruɔ̱n 2025. Inɔ. Go̱rɔ bɛ lar lɛr kɛ kui̱, go̱rɔ lar yɛ lɛr kɛ kui̱ comni kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ yɛ gua̱n tɛɛr walɛ. Ɛn agenda na bikɛ a rɛw. La mɛ nhiam. Agenda nhiam wëë kä nɛy tin la ji̱ kum ti la rɔ cɔl ji̱ kum, ji̱ SPLM-IG ti la Nuɔɔr wewni. Agenda mɔ ruacɛ kä yɛn ca yɛ lo̱k. Reason ti kui̱l nyuth ca yɛ lo̱k kɛ cia fail kɛn tini. Bɛ lat kɛ kui̱diɛn. Agenda rɛw dɛ bä kä party ni diaal tin te raar ka IO kä tekɛ raar ka SPLM-IG. Inɔnɔ party ni diaal tin te against SPLM-IG ki kum. So kɛn guäth bä ruac thi̱n. Welcome, welcome. So mi kuay tuk agenda nhiam ɣöö kɔn Nuɔɔrä. Can rɔ dan lat jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ba duɔɔr kɛɛliw mi go̱o̱r ko ba, mi go̱o̱r ɣöö bi duɔɔr jiɛk ji̱ raan ki mi go̱o̱r Kuoth ɣöö bi duɔɔr yala kɛ kui̱du mi bi jɛny kɛ ji̱. La cuc rɛydɛ lɔ̱ŋ. La Kuoth cɛ rial kɛn ɣöö Nuɔɔrä mi wä kɛ South Sudan mi wä kɛn kɛ kɛp la bi ɛ kuäär ɛ jek. So bɛ jɛny kɛ gua̱a̱ bɛɛr. Ca mal ka̱n kä naath kä ci kɛn bi gaŋ kɛ buɔ̱m mi ci buɔ̱m lat kɛ ja̱a̱ŋ. Ba gaŋ ciaŋ gɔy kɛn ta̱a̱ pɛɛr kɛ ɣöö pa̱a̱r kɛ naath. Ko̱ nɔnɔ ci Cɛytan rɔɔd ben kath in gua̱a̱mɔ, jɛn kul tekɛ ciaŋ jiɛk ciaŋ kɔn jiɛk. Nɛy ti ŋualɛ yɛn kɛn a lät yɛ, yɛn nɛy tin te rɛy mi yɛn ɣöö mɛ lät yɛn ɛmɔ duer kä cäŋ kɛl. Bi raan ŋa̱c yɛn ɣöö cɛ lɛ la mistake mi di̱i̱t. Kä nɔmɔ cɛ bɛ affect ni ji̱ kärɔ̱, bɛ kɔ affect mɛ kar gan ku. Bɛ jɔɔc ca kaar mi bä raar puɔ̱ny ni kɛɛliw ca bi lɛ ŋäth rɛy Nuɔɔrä. Kɛ mɛn ci la̱t, especially yɛn nɛy ti kɔk naath. So bɛ bɛc. Ɛn tämɛ dee wä la̱r yɛn ɣöö kumɛ dun, kumɛ ca lo̱k. Ca lo̱k ala nɛy diaal ɛn te kumɛ ni wen tin duri kɔ̱kiɛn ce̱t mɛn te tɛɛt. Cikɛ kumɛ ci kɛn lo̱k kɛn duri diaal te thi̱n mɛ duri kɔ̱kiɛn te kä Equatoria tin ci rɔ luäär ɛn te rɛy mi. But ku thilɛ where to go, thilɛ gua̱a̱ wä naath thi̱n. Ram kɛl guiɛ jɛ jek rial mi tɔt ki guiɛ jɛ yɔ jɛn bɛny ɛ building mi lat kä Juba piny, so bi ja̱a̱ŋ lɔ kän la dundiɛn. Tɔtɔ cikɛ na gaŋ piny ram kɛl lo̱k bɛ yiëë wä tɔt jek bɛ kɛ luth. So ram kɛl guiɛ jɛ mi wee jiɛn dɔ ba guɔ̱ɔ̱r dɔ political figure mi di̱i̱t, so bɛ jɔɔc ba cuɔp lɛɛr gua̱a̱n cɛ rɔɔdɛ kual thi̱n wec cɛ wä thi̱n ba kɛp ba bi lath kä Blue House. La dup ɛ tɔ̱ kɛn ku kum na control kɛ kɛ. But thing turn. Ala ŋɔak la kä ro̱o̱diɛn rit. Tämɛ jɔɔc gɔaan wee ci kumɛ kɛɛliw ci jiɛɛk ci collapse, so ci ŋɔak table in te go̱o̱r ɔ riit rɔɔdɛ. Ala mi dɔɔ nɛy ti la guur mëë dan cɛ kɔn lar nɔ politic ci rɛ gumaar. Kɛ gumaar bia ŋa̱c raan bi buɔk walɛ i̱ run mi ci wä luny jɔk dɔ̱ dee ji̱ lɛ ben cam bɛ nyiŋ tëë pan luɔc jɔk, including nyiŋ ku ti tɔt lɛl ti puɔ̱nydu. Jɛn ta̱a̱ politic ɛ. Politic ɛ dirty game. Why it is dirty game? Jɛn lat jɛ kɛ riɛm nath. Kä lat jɛ kɛ cär. So mi cɛ rɔ riɛt i̱ run cɛ te mi ci fail kä ji̱. Bi ŋa̱c in ɣöö thia̱k ɛlɔ̱ŋ dee your life dee lose. Tɛɛ nɛmɛ nɛ kɔn i̱ lat i̱ ciɛ dɔ̱k gɔaa diɛw jɛ bɛ bɛc gua̱c ɔ ben. Canɛ nɛn kɔn diaal in tämɛn ɣöö ci nɛy tëë kɔn i̱ ɣal tɛɛt cikɛ ro̱o̱diɛn ri̱t kɔr ja̱a̱n kɛ nɛy tin te kɔr ja̱a̱n i̱ lɔ̱ŋ tin ku ja̱a̱ŋ support, especially kä Upper Nile. Kɔr Upper Nile kä Fangak tëë rɛ tɛɛt. Ɛ kɛn te buɔ̱m di̱i̱t ɔ mi ci yiëth ji̱ Fangak. Tëë tɛ̈t cikɛ ro̱o̱diɛn wäl. Kɛn ŋa̱c in wä lɛt kɛn baŋ. Mëë dan ca promise kɛ kɛn promise ka̱ny ti la lat kɛ ti Salva Kiir Mayardit. Cɛ kɛ lat wä lony ci wä lony kɛ ben promise ɛn ɣöö ti ba ka̱m yɛ kɛ ŋu. Ɛn ta̱mɛ ci kɛn guic thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä nööŋ ni ɣä tɛr kɛ nɛy ti jiɛɛr raan kɛn kɛ ɣä tɛr ɛmɛ cɛɛŋ kɛl bɛ lɔ dɔth kamdiɛn Nuäärä bɛ Bɛr Gɛdhɛl bi ɣä te ni thɔ̱ŋ mi nɛy ti kun al moc riɛk. Thilɛ gua̱a̱ ba jɛ kɛ Jafar Nile. So i̱ tɛ̈t in pɛl cikɛ ruac kɛ nɛɛkiɛn cɛ jɔɔc in ta̱mɛ go̱o̱r Agwelek go̱o̱r ɣä ri̱i̱t rɔɔdɛ. Riɛt Agwelek kɛ rɔɔdɛ. So power kä Upper Nile bɛ thil. Ci ja̱a̱ŋ ŋɔk ci kɛn ŋa̱t ci kɛn Nuäärä bi resist kɛ tɛ̈t kɛɛl. Bɛ jiɔc in ɣöö dɔ̱ bi ŋa̱t bɛ tip under control of opposition party. Fail Upper Nile. So bɛ jɔɔc gua̱th diaal tɔ fail. Kɔn Unity State la Bentiu ji̱ kɛ cikɛ pɛl lat kɛn gaat Bentiu. Tekɛ wi̱ni tekɛ la rebel tha̱a̱ŋdiɛn. Nyuur raan kɛ di ji̱ wecni ɣöö lar jɛ ca ma yɔt mɔ. A jɛ revolution. Run a wa jiɔkɛ bia juɔp kɛn yu lar in iwä. Rar yu gak gua mi kɛ di. Ci kum wä thun thil luɔt kumɛ raan kɛ na. Mi ci na lo̱k kɛn diaal ca lo̱k. Thil i̱ power ji̱n kɛ rɔ mi dee na mi luɔ̱ŋ kɛ control kɛ jɛ cäŋ jɛ li mac bä dee näk ni ji̱ kɛ ŋuan ni nɛy tin yiëëthi kɛ ji̱ wec diaal. So symptom ni tɔ̱ nyuɔth kɛn ɛ ci kumɛ cɛ collapse. Mɛmɛ ku Gat Macar gaŋ ji̱ luaak kɛn ɛ puɔ̱t kaŋ ni nɛy ti kɔ̱kiɛn. So ci jɛ la solution. Lɛt kɛn ɛ baŋ. Kä threaten kä ɣöö ku kɛ rɔ lɛ gaŋ nɛy tɔ̱ kɛ ɣöö yɔm i̱ na diaal bä rɛɛk la go̱o̱r kɛn go̱o̱r ko̱r ɣöö cup rɛɛk bi rɔ ku lɛl ba nɛy ti lɛt kä duɔ̱ɔ̱r ku kɛn gaŋ rɔɔdiɛn. Cu fail cikɛ fail. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ɛn mɛ lɛt kä Uganda. Kä Garat Tɔrial bɛ bi wany. So diɛ jɛ bɛ dhil succeed kɛ dhol. A gat mi wɛ wut, a gat wut kɛ ŋɛny. Kä inɛ dial i̱ riɛt kɛ ina ŋɔaŋ ma 70. Ma 70 la ti jiɛk jiɛ wec la di cɛn. Näk gaat nath ni ciaŋ naŋ gaat wee kɔk kɔk wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn la lat cɛ kɛ Salva Kiir Mayardit jɛn ta̱a̱n tekɛ jɛ. Ku Salva Kiir la dap kɛ jɛ. So yɛ thil raan ɛn kɛl. Wa election lat bi cuɔ̱ŋ ni jɛn kɛn gaat kɛ ciekdɛ. Thil ram bä kɔr ji̱ Uganda. So bɛ fail, fail cɛ thuɔ̱k. Ala gat tɔɔdan cɛ bi lat ni ɣöö tëë dic lɛl ɣöö thöp kä ŋa̱t i̱ wa wä yiëth kɛ ji̱ South Sudan wa i̱ tëë rebel wa gaŋ dɔɔr. Bɛ nööŋ ni nɛɛkɛ diaal kä Uganda. Bikɛ development diɛn bi kɛn bi lat kɛ resource kiɛn tɔr i̱ Kuoth ɛ ka̱m kɛ. Ci kɛn bi gör ɛ ko̱r i̱ wa wä kɛn a la̱a̱c kɛ wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn. Bikɛ lat ni wecdiɛn bi nɛy diaal bikɛ loc jɔk. Ram go̱o̱r ɣöö doth kä South Sudan kä dee Uganda ba jiök kä ci lɛ tëë la raan Uganda ku rɔ deploy la raan South Sudan. Ba material Uganda diaal mɛckiɛn bi kɛn luɔc jɔk bi kɛn luɔc ro̱o̱liɛn. So gua̱a̱ mɔc Salva Kiir cɛ thil cam. Kä ci gua̱a̱r dee thiak. Nɛ mɛ mɛn kuay la nɛy ti gaat Nuɔɔrä kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö Salva Kiir lät ni kui̱diɛn kɛn Bahr el Ghazal, lät ni kui̱diɛn kɛn Ja̱a̱ŋ kä ɣöö ba Nuɔɔrä näk ba population diɛn ba reduce ki ba nɛy tëë kɔn ya näk kɛ 91 ba kɛ col. Ɛ jɛ lät ɛmɔ cɛ lät ni kumɛ. Lät ni duɔɔp ba col na. Jɛn kol näk na kɛ näk ɛ di̱i̱t. Cäŋ nɛy di rɔ pal piny bɛ kɛ dhil tuɔɔk duɔɔr mi bi tuɔɔk kɛ ba nɛy ti tɔt näk nɛy tɔ duan kär ci many thousand of people cikɛ li̱w ɛ Nuɔɔr ti kɛn col nɛy kiɛn ɛ kɔn. Jɛn gaat Nuɔɔr ti rɔ kul lɛl kɔr ɛ kum. So kɛl ɛmɛ bɛ bɛc kɛ yɛ kɛ bɛc mi jiääk. Bɛ bɛc kɛ yɛ lɔŋ. Kɛ jɛn bɛ jiɛɛn mi wee ŋa̱c ɛn ɣöö ci kumɛ cɛ fail bɛ rɔ bar bä kä marriage dhɔrɛ. Kɛnɛ ji̱ gɔaalɛ bi wä te thi̱n ɛ wi̱ni thilɛ mi bi rɛ jek. Bi riɛk bä lɔ duɔth kɛ yɛ. Bä lɔ duɔth kɛ yɛ. Yɛ Nuɔɔrä. Bɛr kɛ dhɛl te kɔɔrɛ ki ja̱a̱ŋ te kɔɔrɛ thilɛ kɛ riɛk kɛ ɣöö bi duŋni ni a nyuuri ram min leader ni lo̱k kɛ cɛ jiɛɛn. Bikɛ lɔ nyuur dho̱rikiɛn. Bi raan duɔɔr lɔ jek, bi raan kɔm lɔ jek ka̱th ja̱ŋ kɛ dhɔriɛn. Thil ram bikɛ pen kɔmni. Kɛ ɣöö ŋuɔ̱t bikɛ ruec kɛ ɣöö dör kɛn dör ni te ji̱ Sudan. Ji̱ South Sudan. Thil ram bikɛ pen ruec. Ɛ cäŋ i̱ leader kua kɔn bikɛ kɔmni kɔ̱kiɛn bi kɛn kɔk file. But yɛn bia duɔ̱ɔ̱r kulɛ ben ji̱ rɛy Nuɔɔrä ti näk yɛn kɛ ti. Kä jɛn duɔ̱ɔ̱p bi promotion tuɔɔk ɛ jɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ ba pure democratic country bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ba inööŋ through your state, through your community, through your tribe. Ba i̱ tuɔk ɛnɔ ni kä do̱run bi ben kä state dun ba i̱ nhɔk ji̱ state ba i̱ kul naŋ yɛn nɛy ti na kɔk ti. So kä guecdä ca i̱ bi nhɔk kum at all. Ko ba ŋa̱c ɛn ɣöö bia jaraim ti cia lat tini ki criminal things like what you are doing now, corruption. Bia kä wä nyɔk practice kä kum ɛn ɛmɛ. Ko bi kum ba pure bia dhil nyuur la cia retire. But bi story bɛ duɔth go̱o̱rä gaatkun kɛn gaat gankun. Mɛn cia lät kä Nuɔɔrä. Malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa, Sara. So kɛn tɔ̱tɔ̱ Ɛ kɛn tin bi kulɛ nyuɔth ɣöö raan la duɔɔr lätdi. Kä mi ci pɛl. Ci mal ŋi̱i̱c yɛn ɛmɛ cäŋ kɛl ba mi jiääk. Nɔmɔ thil pɛl kä. Pɛl ci ɣöö bi kuän jekni. But pɛl ɣöö kuän in cam mi ɛŋu ti ji̱i̱t ɛmɔ. Ti ji̱i̱t ɛ cɔam mi dee dec ki tëë mi bi wä luɛŋ nhiam ruun thi̱n. Ɛ jɛ la pɛl. Guic yɛn ɛ ɣän ɛ ti raar ti tekɛ opposite thing. Ti kula opposition tɔ la yɛn ka cɔl opposition kä kumɛ. Kɛn diaal ci ma i̱ ɣöö kärɔ nɛy ti lo̱k kumɛ South Sudan. Guic yɛn ɛ yɛ dɔ̱k kui̱c kɛn ŋɔak kui̱c kɛn duɔɔp dee raan mi cam jek ɛ jɛ. But kɛn nɛy ti wise than you. La leny kɛn yɛ pɛl. Kɛ ŋäc kɛn ɛn ɛmɛ kuɛn ɛ thop kam kɛ na dɛp kɛn na kɛ jɛ. Ti ji̱ rɛ mi bi raan kɛp ci mɛn ti dep ci baat. Bi cam kɛ run bi li̱w kɛ jɛ. Kön ɣöö naŋ ji̱ ba i̱ moc ɛ kuän ba thok di cuuk ba i̱ jiök wä näk nɛɛku wä näk muɔɔr kɛn guur kɛ dämuɔɔr i̱ duɔth wi̱c tiëëk wä kukɛ displace kä land bikɛ wä näk. Ba wä kuil bɛ rɛp mi cikɛ näk kä bi tekɛ riɛk. Ɛ jɛn dee ben te ji̱ kuan ɛnɔ. Nɛy ti pɛl ci kɛn ɛ nhɔk kuan ɛmɔ dee kɛn receive. Cikɛ tekɛ buɔth ci na gök kä kɛmni. Tha̱a̱ŋ nath cɛ kɛ nööŋ ŋa̱t mɛ tha̱a̱ŋ nath baŋ ben jɛ kɛ bä ni jiɛ kɛmni bä ram mi lɛ nɛ la thuɔ̱k cɛ baŋ jɛ kɛn te jakä Europe, jakä US, jakä Canada, jakä Australia. Inɔ jiɛ kɛ baŋ ni kɛ ɣöö car yɛ lɔcdu puc nɔmɔ riɛk. Kä ŋäc Kuoth ɛ köö riɛk ben moc kɛ mi gɔaa. Tha̱a̱ŋ nath ka kɛmni mɛn te. Lo̱k raan ni ɣöö dee wä. Ɣöö la tiath a bä kɛmni ciaŋ tiath kɛ na dee yɛn luny rɛc. So nɛy tɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ bɛ jɔɔc i̱ kä nɛy ti ci cuuth kui̱c i̱ gɔaa. Kɛ ɣöö bɛ thil mi lɛy li jiäk ala kɛk mi jiɛɛk. Bɛ thil mi lɛy li jiäk ala mi dee gat wala yar kɛ history nuɔɔrä, bɛ thil mi bɛl kɛ jiɛ nuɔɔrä. Thil nuɔɔr ti näk. Thil i̱ tɛr kɛ raan. So ci di̱n ɣöö go̱o̱r i̱ kuäär, but di̱n ɣöö ji̱n free dhɔrun ɛn tɔ̱c raar thil ram dee lät kä bä. Nɔmɔ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ala kumɛ cɛ jiɛɛk, cɛ fail, cɛ collapse already. Cɛ nɛ diaal ri̱i̱n naar thi̱n woc tɛɛru. Ji̱ kuec jupɛ nyuɔ̱n nyuɔ̱n te kutdun bikɛ rɔ ri̱i̱t bikɛ loc kä ŋa̱t kä Equatoria. Dhɔriɛn kɛ ɣöö mac kɛ lɛndiɛn bɔ ja̱a̱ŋ kɛ ta̱a̱ yɛ la̱t kɛ mëëdan kä jupɛ mac kɛ muɔ̱nkiɛn te te ni ji̱ rɛɛk ɛ teny. Ɛn kɛ ɣöö kumɛ ja̱a̱n ɛ bɛ rɛt rɛt la kumɛ nɛn ti thil ŋäc ŋɔaani. Inɔ. Nɔmɔ bia ta̱a̱dɛ bia ku jek. Mɛn dɔ̱diɛn lar ɛ dee lar all the opposition party. Tin ci tɔ̱ IO, but tekɛ against SPLM-IG kiɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Dee lar ɣöö yɛn diaal gɔw kɔn. La thilɛ party mi dee mi lar ba wä mi̱i̱t, thilɛ party mi dee lar jiɛk. Ba nɛy tin jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ram ci cap kul lɛl mi naŋ na bi na woc ka SPLM-IO kɛ mɛckiɛn bi wä tɔ̱ guam ci kɛn ko̱r tɛth thi̱n kä ci mɛc woc. Bi na kul wä tɔ̱ wä mɛc kɛɛl ku na lɔ tuɔɔp guam kɛ ŋa̱t kä mi ci go̱r jiɛni. Kä ŋi̱i̱c jɛ thilɛ wi̱i̱ la̱t thilɛ ko̱r wi̱i̱ tɛr jiɛni la puɔ̱nydɛ ɣɔr a bi wä nyuur gua̱a̱r wi̱i̱ nyuur thi̱n. Bia politic dun lat kɛ ruac kɛn tin kɔ̱kiɛn. Inɔ kɛ mobilization ko̱r nɔmɔ controversial bä ciɛŋ kɛl kä election ni tɔ̱ dee kɛ ni wä dee kɔn ni wä luäk. Kɛn ji̱ ram ci ŋa̱c jɛn kɛ mac mɛc ci mɛc naŋ mɛc tëë kɔn tëë wa nööŋ kɛ mɛc diaal nööŋ kɛ tet SPLM-IO kä both. Mɛc tëë nööŋ mëëdan thilɛ mac mi nööŋ kɛ tet ŋa̱t kä mɛ dɔ̱diɛn jɛn SPLM-IO ni luäk kɛ mɛc. So mi ŋi̱i̱c jɛ jɛl kɛn kɛl mun tɔ̱tɔ̱. Kä ci jiɛn ɛ na tɛr ko̱r. Ci nɛy ti nyieny kɛ ci kɛn bi lia̱a̱ bi wä lo̱k i̱ kɛ ci jiɛn ka SPLM-IO mi lɛt ni thuɔ̱k bi kui̱du bi töl bɛ wä ŋotdɛ contribution kɔn diaal kɛ ɣöö go̱r ni ɣöö kumɛ jiääk ma wuɔckɛ. Bi kɔn lɔar bi na lor i̱ cieen bi ram wä puur bɛ wä puur bi ram naŋ ɣɔ̱k bɛ ɣɔ̱k wä nyɔk yieen kui̱ luaar mëë la tëë thi̱n bi lia̱a̱ bɛ ŋuɔɔk bi kɔn ɛ na. Simply jɛn go̱rkɛ nɛy ti ŋuan ɔ. Ca gɔ̱r in kɛn kuäärɛ ti na wä na ril thi̱n ɣöö nɛy diaal ci kɛn dee cua kuar. Tha̱a̱ŋ nath go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö mi ci freedom i̱ ben i̱ kɔn free bi raan wä bi asset ni ɣöö ti gɔw bi lɛ bi lɛ la ta̱a̱ bi gath bi cien bi gɔl bi la̱t kä. Ɛnɔ. Ɛ jɛn go̱o̱r kɛ mɔ go̱o̱r ni security kɛnɛ freedom. Ko̱ nɔnɔ mi ci rɔɔd wä tɔ̱ wä mɛc. Ci na thöl. Gɔaa ni ɣöö wer kɛ mɛc kä bi ko̱o̱t tɛr. Mi ci mɛc lɛ naŋ ci wä thiac ɣä yik naŋ kä kui̱ gua̱n tɛr. Ɛ kɛn nak kɛ na tɔ̱n ta̱mɛ ci na nak kɛ nɛy rɔ kɛɛl. So kɛn nɛy ti jiäk. Cu ram lar ɣän bä tekɛ ta̱a̱dä ko̱ nɛy ti interest nɛy ti ca lɛl cɛ mɛn, video jɛ jek nɛn kä wur yal Galuk Rɛt. Ɛ jɛn ɣän nɔmɔ cɛ la naan ɣöö kɛn kula jiɛn kɛ na ba kula wee ba raan kula bɛl. Galuk thilɛ bɛl. Kɛ ɣöö tin ci la rɔ̱ŋkɛ. Ka understandable liɛŋkɛ mi ji̱ ram mi liŋ duɔɔr di liŋ ɛn ɣöö thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi cɛ na yɔ̱r ɛ gaarɛ canɛ cap mi la̱t canɛ ɣöö biɛm. Upper Nile canɛ kɛp kä lo̱k jɛ mi tëë ka biöl tëë bɛ Upper Nile kɛp, why not? Ma jɛ la̱t in kual go̱r kɛ ɣöö ba Upper Nile ba control kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱n ti jath thi̱n ku kɔn nɛ kɔn ji̱ Upper Nile. Mi wa puɔ̱ny headquarter wiaa wa control wiaa gua̱a̱ jiath kä Pal Loc cɛ thuɔ̱k. Bi failure ti ben kɛ ɣöö thilɛ yio̱w ti bal gup naath ti bal ɣä kɔk mɛc röl ti kɔ̱kiɛn. Yɔɔ kɛn wä diɛn mɛc ba jiök kä gua̱a̱ jiath mɛ tin rebel thi̱n bia wä jiäk di. So bi ŋot wee tet thia̱k ɛlɔ̱ŋ dee kɔn benefit kɛ jɛ. Ɛ decision mi gɔaa. Mi cɛ lat na cɛ lat ji̱ IO cɛ lat ji̱ Kit Gua̱a̱ŋ ca lo̱k. Kä guic jɛ tëëk nɛɛkɛ ti cɛ rol ti cikɛ rol liŋ kä lätɛ ɛ mi gɔaa kɛ cɛ kɛl ba benefit kä kɛ bikɛ benefit kɛ jɛn Upper Nile. Inɔ nɔmɔ ca gua̱n dee lar dee misunderstood. No. No. Ala mɛ lɛt kɔn i̱ ɣöö kɔn yaak ti ŋuan canɛ lony kɛɛl canɛ nyuak. Kɛ ɣöö cɛ jɔɔc a kɔn juɔc dɔɔr thil tet kɔn kuak cier kɔn kɛ yaak thilɛ kɔn ti gɔw ti muɔth muɔth thilɛ kɔn mɛc. So canɛ rɔ da̱a̱ rol canɛ ram kɛl jiɛɛk kun a rɛ näkɛ kɛ buɔ̱m ɛn cɛ jek mi jek mi cɛ buɔ̱m kulɛ rɔl puɔ̱nydɛ canɛ däk. Kɔn diaal bi kɔn cu luaar. Inɔ. Nɔmɔ dee lar yɛ kä ɣöö yɛn cɔm rɔɔdun. Kä cuanɛ rɔ kueth. Nɛy ti kueth na nɛy te gɛn so dee party ni te kɔ̱kiɛn däk. So nɛy tɔ̱ kɛ nɛy te go̱r ɣöö dee kɛ nɛy tin te thar in raar kä ŋa̱t bi raar ɔ kä moc party mi dɔ̱diɛn. Bɛ kul ben kueth kä cɛ gulɛ gua̱n party kä ni mi. But tëë la ram mi ca moc ni yio̱w Salva Kiir Mayardit kɔr na dɔɔr yɛri party ni tɔ̱tɔ̱ ni kɛ ci bä. Ɛ contribution bä tëë mi jek kɛ Nuɔr wewni. Inɔnɔ. Cu ram mi lar jɛn bä ko̱o̱tɛr kɛ ciötdä nɛmɛnɛ kɛ bɛɛr nɛmɛnɛ duundɛ bä ko̱o̱tɛr ɛ Salva Kiir Mayardit. You are highly welcome. Ji̱ ram mi gɔaa. Ji̱ ram mi gɔaa thil i̱ riɛk ɛ yäŋ kel kä bɛ history bɛ rialikä. Bi dhil du dhil wä nhiam yɔn bia thiec bä kä i̱ ber Nuɔr. So ba i̱ support. Inɔ mi tëë mi go̱o̱ri. Kɛ ɣöö kɔn support ni ɣöö kɛl mɔ because we are achieving common goal. Mi lät kɔn ɛ kɛl. Yɛn go̱o̱r kɔn ɣöö thuk kɔn. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn canɛ rɔ̱dan com. Cuanɛ rɔ luɔr. Kä yɛn gaat Nuɔr tin te raar. Cua gɔr ni wä ba wi̱cdun lɛ lɛl kä i̱ duɔth thiak gɔɔy ba raan lɛ tiath bi raan lɛ wä kɔn ni ti jiɛk tɔ ni ti yiɛr kɛn kɔn. Kɛ ŋäc kɛn cikɛ jiɛk already but kɛ cikɛ jiɛk ba ŋu lɛl. Banɛ kɛ näk mi cikɛ luäŋ mi kɛn banɛ tha̱a̱ŋ diɛn siath bi kɔn yo̱ ben jiɛk kɔn diaal cieŋ kɛl bi kɔn yo̱ wee la nɛy ti jiɛk kɔn diaal bɛ thil nɛy ti gɔw ri wa liŋ ji̱ nath ŋak mɛ dee nɛmɛ ka̱n ni kɛ cɛ gɔaa mi dan cuɔ̱ŋ na kɛl. Bi nɛy diaal cua nɛy ti jiɛk köth bi nɛy diaal yo̱ jiɛk thil cɔc bi loc ni kɛn nɛy jiɛk tɔ̱ lät nyɔk. Ba jiɛkiɛn ba päl ɛ jɛn lät kɛn ɔ. Go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö percent i̱ di̱i̱t a kɔa fɛk a la thiac di̱i̱t kä Nuɔ̱ɔ̱r bikɛ jiɛk kɔn kɛɛl. Ɛ jɛn te jam ba ni di̱t ni guic yɛn ti la ban lat kɛ wut i̱ al dɔɔl lɔr kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c. Inɔ, Doctor Riɛk Ga̱a̱c. So ɛn tamɛ bä failure ti ɛ nyɔk guami kɛ ŋa̱t di. Cia nɛn ɛn ɣöö ci nɛy te caŋ i̱ te cua Red Belt cikɛ ro̱diɛn nyɔk jiec. Ci kɛn question nyɔk lätni kɛn jɛn Jonglei State. Tɛ gar ga̱a̱c tɛ diɛ cɛ niɛn dee kuɛ. Kɛ kɛn symptom ti nyuɔth rɔ ci kumɛ ci jiɛk. Kumɛ nɔmɔ cäŋ bɛ jiɛk ɔ la bi cäŋ jiɛk dɛ mɛn kua final stage bɛ cop. Nɛy diaal bi ram rɔ a jay ci ɣän ŋa̱t ci cɛn ti thi̱n mëëdan. Bi duɔth mi puɔ̱ny Salva Kiir ɛ go̱o̱k mɛ bɛ muɔc rɛy nhial bar rɔɔd. Bi nɛy diaal rɔ bar kɛn diaal mɛ nɛy tekɛ parliament. Inɔ bɛ tuɔɔk. Köö jɛn canɛ yo̱ nɛn ɛn tämɛ. Jiɛn nɛy tɔ jiɛn tɛɛt. Ci ŋa̱t in mɛ rɔ lɛ jiɛc. Red Belt ɛ caŋ ɛ ca dee deny piny. Ci rɔ̱diɛn jiɛc jäl ni kɛ thɔr biɛl ɛ lät kɛn kuk kɛn kumɛ threat ɛn ɣöö mi ci nɛɛk ɛ luaŋ gaŋ bakɛ nɛɛk ɛ gaŋ kɔn. Kä nɛy ti näk na tɔ̱ kɛ ŋa̱a̱ni. Ani kɛn Murleni malɛ kua lat ɛn kun a lɛ ben cäŋ ɛ jaani. Thilɛ thar. Ala nɛ mɛ lia̱a̱ mɛ a rial kɛ kɛ jɛn politician wee can nɛy ti näk banɛ mi̱th kɔɔriɛn. Kɛ mɛn näk. Ɛ kɛn moc nak nath kɛ mɛc tɔ. Kɛ kɛ lɛl bi ruac jɔɔ ca na näk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi jiɛk ɛ beastification kua beastify ni na beast, ba na moc kɛ delaying tactics, ba na moc kɛ delaying obstacle, ba na moc kɛ many different things ti bi na kulɛ ŋak. So mɛ lat kɛ bɛ kulɛ thil bi na kulɛ busy kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ mɛn mɛ dee election dee gua̱a̱r kulɛ wä bɛl lɔ ba i̱ bal na ruɔ̱n dɔ̱diɛn. Inɔ duundɛ wä mi nhɔk Kuoth bɛ tɛm bi ben mi bi rɔ ka̱thin mi bi rialikä. Nɔmɔ jɛn dee lat imɔ walɛ lam mi ciɛk ciɛk ani bia te mal. Bye bye.